A yuh back fi a bend, fi a bend, a yuh back fi a bend. A yuh back fi a bend, fi a bend, a yuh back fi a bend. A yuh back fi a bend, fi a bend, a yuh back fi a bend. A yuh back fi a bend. Hello, weh yuh turn on bloodclaat light inna mi eye fah? Yuh cook? Mi tell yuh seh mi nah cook no bloodclaat food inna gi yuh fi nyam until yuh start nyam mi pussy. Abo, Jamaican man nuh do dem ting. Weh Jamaican woman nuh cook? Lock off mi light. Susan, really? Mi seh lock off mi light. Hey, Instagram. What, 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 what? Mi a try catch a man. Yuh good enough. Mi a want somebody fi tek care a mi. So is this your first time doing a HIV test? Well, may God go with it. The results are coming now. Bloodclaat! A wah? Hold on deh! A wah yuh seh? Shan Shan! Yeah, remember, remember, don't touch mi! Him have AIDS! Yes, gyal, mi coulda believe. I'm Susan. Go best friend, shake that shit. Yes. Go best friend, take that dick. Well, you know. Hello, weh di bloodclaat yuh a look pon? How much yuh head right deh pon? Keep it pushing, please. Yuh man look like him have money. Yes, and a pay mi. Weh yuh think mi afraid a dat?